Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ фестивальччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май Шупашкарти речниксен тӳремӗнче шурӑ тӗслӗ чатӑр уйлӑхӗ йӗркеленме пуҫларӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗ мӗнлерех пырӗ? Хӑмла фестивальне кӗме чарусем пур-и? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова репортер тишкерчӗ. Хӗвел хӗртнине пӑхмасӑр йӗркелӳҫӗсем тӑрӑшсах хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак шурӑ лапамсенче сӑра тутине туйма пулать пулсассӑн, ҫак лапамра вара сӑра вӗретес ӑсталӑха ӑша хывма тата унӑн историйӗпе паллашма май пулӗ. Ҫурла уйӑхӗн 12 вунтӑххӑрмӗшӗсенче ҫак лапам пӗтӗмӗшле 60 пин ытла ҫынна йышӑнмалла. Курма килекенсене тӑватӑ тапхӑрпа кӗртӗҫ. 11 сехетрен пуҫласа 22 сехет те 30 минутчен. Ҫӗрле канма кӑмӑллакансем валли хупӑ чатӑрта ятарлӑ караоке программа пулӗ. Вӑл ҫурҫӗр иртни пӗр сехетченех пырӗ. Фестиваль ӗҫлӗ калаҫусемпе те пуян пулмалла. Сессисем, экскурсисем ирттерӗҫ, килӗшӳсем те йӗркелӗҫ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса малашне хӑмла отрасльне мӗнле аталантарасси пирки, мӗнле чӑрмавсем пурпа аталантарма, мӗнле оборудовани, техника кирлӗ тата мӗнле патшалӑх пулӑшӑвӗ кирлӗ. Пирӗн хӑмла ытти Европа ҫӗршывӗсенче туса илекен хӑмларан мӗнле уйрӑлса тӑнине, мӗнле хӑмла тума пултарнине, ну тата ытти ыйтусене тӑватӑ сехет хушши сӳтсе яватпӑр. Хӑмлана халалласа ирттерекен уява 11 регионтан 20 ытла предприяти хутшӑнмалла. Унта симӗс ылтӑнран тунӑ продукципе пӗр танах фермерсен апат-ҫимӗҫне те хак пама май пулӗ. Ял хуҫалӑх министерствине хӑмла отрасльне аталантарни вӑл паянхи кун интереслӗрех. Паян ӗҫлес текенсем пур, тӗрлӗ ҫӗнӗ предприятисем килӗҫ. Паян кӑна тӗл пултӑмӑр халь Сӗнтӗрвӑрри районне килнӗ ҫӗнӗ предприяти Хмелечизна ятлӑ хуҫалӑх. Ҫак унта сарасавод руководительсем нумай пулаҫ. Ҫакӑн пек хӑмла ӳстерес текенсем нумайрах пуласса шанатпӑр. Фестивале 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫеҫ кӗме пултарӗҫ. Ачасен уява хутшӑнма ирӗк ҫук. Ытти чарупа тата фестиваль программипе интернет уҫлӑхӗнче Хопфест Пончеру сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Степан Гурьянов.